Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 5 October 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti kodi chimtima cha usatana chipose apa, kuti wena atakudyani zabwino inu nkuwabwezera chipongwe? Kodi ufiti si umenewu nanga, wowapatsa anthu chiyembekezo chimene mumadziwa kuti simungachichite? Kodi kupempherako kuli pati ngati mukukangalika ndi kukhawulitsa mizimu ya anthu osalakwa? Koma tudziwani kuti kuli mawa. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa Esther chapter number 6, ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 14. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, usiku umene mfumu inalephera kugona tulo, choncho inayitanitsa buku limene amalembamo mbiri ya zamakedzana kuti amuwerengere. Anapeza kuti m'bukumo munalembedwa zoti Mordekai anawulula kuti Bigitana ndi Teresi, awiri mwa adindo ofulidwa a mfumu amene ankalondera pa khomo la chipinda cha mfumu, ndiwo anakonza chiwembu chofuna kupha mfumu Ahasuero. Mfumu inafunsa kuti, kodi Mordekai anamupatsa ulemu ndi ukulu otani chifukwa cha chinthu chimene anachichitachi? Atumiki wake anayankha kuti palibe chimene chinachitika kwa iye. Mfumu inati, kodi ndani ali m'bwalomo? Tsono Hamani anali atangolowa kumene m'bwalo lakunja la nyumba ya ufumu kuti akauze mfumu za zomukhomera Mordekai pa mtanda umene anamukonzera. Atumiki ake anamuyankha kuti, Hamani ndiye wayima ku bwalo, mulowetseni. Mfumu inalamulira. Hamani atalowa, mfumu inamufunsa kuti, kodi ndimuchitire ulemu wotani munthu amene mfumu imukondweretsedwa naye? Tsono Hamani anaganiza kuti mu mtima mwake kuti, kodi palinso ndani amene mfumu ingamulemekeze kuposa ine? Choncho Hamani anayankha mfumuyo kuti, munthu amene mfumu ifuna kumuchitira ulemu imuchitire izi: anthu abwere ndi chovala cha ufumu ndi kavalo amene mfumu imakwerapo, wokhala ndi chizindikiro cha ufumu pamutu pake, ndipo mupereke chovala cha ufumucho ndi kavalo kwa mmodzi wa akalonga a mfumu aulemu kwambiri. Ameneyu mumuveke chovalacho munthu amene mfumu ikukondwetsedwa naye. Akavekedwa chovalachi, amuyendetse m'misewu yonse ya mzinda atakwera pa kavalo wa mfumu. Kalongayo azifuwula patsogolo pa munthuyu kuti, ichi ndi chimene mfumu yachita kwa munthu amene yafuna kumuchitira ulemu. Mfumu inalamulira Hamani kuti, pita msanga katenge chovala cha ufumu ndi kavalo, ndipo uchite monga wanenera kwa Mordekai Myuda amene amakhala pa chipata cha mfumu. Usasiyeko china chilichonse chimene wanena. Choncho Hamani anatenga chovala ndi kavalo, anamuveka Mordekai chovalacho, ndipo anamuyendetsa m'misewu yonse ya mu mzinda atakwera pa kavalo, akufuwula kuti, ichi ndi chimene mfumu yachita kwa munthu amene yafuna kumuchitira ulemu. Pambuyo pake Mordekai anabwerera ku chipata cha ufumu, koma Hamani anapita msanga ku nyumba kwake akulira atafundira mutu wake. Hamani anauza Zeresi mkazi wake ndi abwenzi ake onse zonse zinamuchitikira. Anthu ake anzeru ndi mkazi wake Zeresi anamuwuza kuti, popeza kuti Mordekai ndi Myuda amene mwayamba kale kugonja pamaso pake, ndiye kuti palibe chimene mungachitepo, mudzagwa ndithu pamaso pake. Pamene anthuwa amayankhula nayebe, adindo a mfumu ofulidwa anabwera kudzamutenga Hamani mofulumira kupita naye ku phwando limene Estere anakonza. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti umunthu muzikhala nawo ndithuni, moti zoona chikumbumtima chanu sichikutsutsani. Mukamapanda kulabadira za iwo amene akadapanda kukuchitani chokoma, sibwezi lero zanu zili chonchi? Ameni. Funso la mphamvu kwambiri, kuti kodi inuyo chikumbumtima chanu sichimakutsutsani kodi mukamalingalira za anthu amene adakangalika ndikumafika pomva zowawa ndi cholinga chothandiza moyo wanu, kuvutika ndithu, munthu kungovutikira inuyo, osati kuti mumbwezere ulemu ayi, koma kuti munthuyo adangokukondani inuyo? Lero lanu limene zanu zili bwino, mudatsogola, mudavala ulemu, muli ndi mphamvu, koma mukuonetsa kuti simukulabadirakonso za anthu amene aja. Umunthu wanu uli kuti? Nzeru zanu zinapita kuti? Mpake pali kudandaula kuti umunthu muzikhala nawo nthuni. Moti inu zoona chimtima chanu sichikukutsutsani mukamapanda kulabadira za iwo amene akadapanda kukuchitani chokoma, sibwezi leroli zanu zili chimene lilili ayi? Okondedwa, zimakhala zophweka kumazifotokoza nkhani zimenezi. Hayi, akuluakulu, tiyeni titere, ndipo mukadzatere ine ndidzatere. Akuluakulu, bwanji takhala motere? Okondedwa, kazimakhala bwanji kuti maubale ambiri amasokonekera pamene munthu wayamba kulawa ulemu? Izizi zimachitikira anthu ochuluka. That's why ndikudandaula nonse amene mudayendapo ndi anthu ena, mudakhalapo ndi anthu ena, ena adakuvutikira mkoni moyo mwanu, inuyo lero mukuwachita chipongwe. Ndikuyankhula ndinu kumene takhalani ndi umunthu. Umenewu ndi ufiti, umene ndi usatana, kumene kukusuliza uku nkusayamika, ndipo Yehova sangakudalitseni ndi moyo ngati umenewu ayi. Matsoka sadzakuchokerani ayi ndi chimtima chotere. Mulungu atiphunzitsa tikhale amoyo oyamika. Mulungu atiphunzitsa tikhale anthu omakwanitsa kuchita zabwino. Tsono ngati anthu owaona ndi maso amene mukuchita kudziwa kuti adakuthandizani motere, inu mukuonetsa moyo osalabadira, nanga za Mulungu mungayamike? Mungayamike za Mulungu amene nthawi ndi nthawi amakhala ali busy kukusamalirani nakuchitani zokoma zambiri? Mungayamike kodi? Okondedwa, umunthu muzikhala nawo. Okondedwa, dziwani kuti ndi chimtima chongoganiza kuti zabwino ziyenera iwe wekha chimene chimakhala chitchingo pakuchita ena zabwino. Siwambatu ayi, ndi chimtima chongoona za iwe wekha, chimtima chongoganiza kuti ngati pali zabwino ziyenera ine, ngati pali zokoma ziyenera ine, za ena osalingalirako. Chimtima choterechi ncho chimakhala chitchingo tikamakamba nkhani yoganizira ndi kuthandizako anthu ena. Moti wonse amene adakwanitsa kuchita chipongwe iwo amene adachita zokoma, amene akukhomerera anthu ena ochita zabwino, amene akufufuta mbiri ya anthu ena ochita zabwino, chaipa mchimtima chawo chokhala chitchingo mchimoyo chadyera chongoona za iwo okha, chosalabadiranso za anthu ena. And chimenechi nchotsutsana ndi maphunziro amene Yesu adaphunzitsa, makamaka phunziro kuti uzikonda mnzako monga mmene iwe udzikondera. Ndi muchamalemba pena adayankhula mawu akuti munthu amene amanena kuti amakonda Mulungu koma namadana ndi m'bale wake amene akumana ndi maso, munthu amene ngwabodza. Tsono alipo anthu ambiri, okondedwa, amene akuchita zipongwe anzawo amenenso adachita chokoma, koma iwo amapanga claim kuti akuti amapemphera, amapanga claim kuti ndatumiki a Mulungu, akupanga claim kuti ati ndi Akhristu. Ayi, mukungodzitchula, koma iwo ochita ndi chifukwa cha Mulungu amatsatira zimene mawu a Mulungu amanena ndipo sakhala ndi moyo monga muli nawowo ayi. Okondedwa, moyo wandekha ndikwanira susamalira zabwino zimene ena adakuchitira. Komabe okondedwa, mu zonsezi Mulungu amakhala ndi njira zake zokwezera ana ake. Motero nonse oponderezedwa, musade nkhawa. Mulungu amadziwa ntchito zanu ndipo mu nthawi yake akuchitani chokoma. Mukhulupirireni. Amene pakena kalikonse, okondedwa, kamene wanthu amakhala kuti akuchita mongodziyang'ana iwo wokha mosasamalanso za anthu ena, iwo pochita izizi amaona ena ake opanda pake. Koma ndili ndi uthenga mu usiku wa lero kuti ngati inu mumakwanitsa kuwaona ena opanda pake, kuti ngakhale zabwino zimene adakuchitirani simungathe kuzilabadira. Mulungu satero. Mulungu amene adakwanitsa kuwalenga, Mulungu amene akwanitsa kuwagwiritsa ntchito, ndi Mulungu yemweyo amene amatha kuonanso zabwino zamachita, ndipo mosafunsa aliyense ndi munyengo yake yabwino adzakwanitsa kuwabwezera chokoma. Amene ubwino wake ngokuti ngakhaletu zokoma zimene adachita, Mulungu nkudziwa kuti adachita zokoma, reward imachokera kwa Mulunguyo. Nkena adapezeka m'mbalimu anthu oyipa mitima, anthu osaganiza bwino, anthu otchingatchinga zinthu kuti kwina samuyendere. Ayi, sadzakwanitsa oterewa kutchingira zimene Mulungu angachitire wanthu. Alipo ambiri, okondedwa, adangokhumudwapo chabe, adakwanitsa kutchingira wena kuti asachite bwino, adakwanitsa kutchingira wena, okondedwa, kuti asapite patsogolo, mpakananso anthu ena kuwachotsetsa ntchito, kuonetsera ndithu kuti awawa amupwetekatu munthu, amuponda m'mimba uyuyu ndipo amutaya, amukhaulitsa. Sadadziwe kuti machitachita ameneyo adachitawo ndiye idali njira ya Mulungu yokamchitira winayo zokoma zambiri zoposa malo amene adalili. Ngati ndikambirana pano, okondedwa, dziwani kuti Mulungu amaona. Moni nonse amene mukuponderezedwa, nonse amene mukunyozedwa, nonse amene mukuchita zipongwe mutachita zokoma, musaganizire kuti Mulungu akutayani. Ayi, Mulungu akudziwa. Angokhala oyipa mtima ndi awa mudachita zabwinowa, angokhala ankhanza ndi awa mudawathandizawa, koma Mulungu mwini wake adaona chabwino mudachita ndipo ali ndi kuthekera kwakuthandizani. Lingani madzi apite, okondedwa. Tsiku lina mudzaona zazikulu zimene Mulungu adzakuonetserani. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, zidachitikapo, okondedwa, kuti Mordekai adatenga risk ya mphamvu yokaulula chiwembu chimene wena adakonza kuti aphe mfumu. Iye sadasekerere za chiwembu chotere, iye sadasunge za chiwembu chotere. Adakwanitsa kutenga step yokanena kuti kuli chiwembu, uje ndi uje akukonza chiwembu choti akupwetekeni. Atafufuza nkupeza kuti nzoonadi, adapeza kuti no, Mordekai wakamba choona. Adangozemba mbuku osampangira kena kalikonse, mbekuti aja achiwembu aja nkukapatsa chilango mkudzera mchilungamo ndi chikondi chimene Mordekai adaonetsa poulula chinsinsi ichi, podzipereka, mfumu idapulumutsidwa. Koma Mordekai sadalandire kena kalikonse kapena kupangidwa reward mwa njira ina iliyonse pa chachikulu chimene adachita choyipulumutsa mfumu, ayi. Ndipo iye adalibe phuma, iye amangokhala, anali mlonda pa geti, amangopitabe kukhala. Andimvano, okondedwa, tsiku lina mfumu idasowa tulo. Kenako idayitanitsa mabuku yambe kuwerenga. Pomuwerengera adapeza kuti zalembedwa atu m'mabuku kuti Mordekai adachita chabwino kuyichita mfumu, kuyipulumutsa, koma nnena palibe chimodzi chimene chidachitika. Mfumu ikufunsa, adachitira chiyani amene? Anthu akuti ayi, palibe, zili monga zili mati. Ayi, chikumbumtima changa sichingakhale chete kungoyang'ana ntchito yabwino imene Mordekai adachita. Ayi, china chake chichitike. Nanu mnthawi imeneyi nkutinso Ahamani odzikweza, amoyoneka nkwanira, amafuna akapereke ripoti ni la njira limene wakonzera kuti amuphe Mordekai. Mfumu ikuti, "Kodi ndani obwera m'bwalomwe?" Akuti ayi, Hamani. Akuti muyitaneni. Nawo ofunsa mawu andale, "Kodi munthu amene Mulungu mfumu yankomera mtima ungamtichitire chiyani?" Iwo poganiza kuti ndi iwowo, koma tikupakapaka mafuta amene mumvake cha ufumu, kavalo wanu akwereko, pakhale mdindo wamkulu patsogolo, azinena kuti uyuyu ndi amene mfumu yankomera mtima, kuti kachitire Mordekai zomwezo adakazichita mtima ukupweteka. Mulungu akakonza kuti zichitikadi, zimachitikabe, ndipo osankhaza ndi anekha nkwanira amachita manyazi. Mu zimenezi tiphunziramo izi. Choyambirira, abale wanga, simudabetse kuchita chokoma, ayi. Monena kuti musamadzipange blame kuti mudakhoza kuchita chabwino, ayi. Musadzinyoze kuti chabwino chimene mudachita, popeza wina sakuchisamala, nde kuti ino kudali kwabwino kusachichita, ayi. Chabwino chimene mudachichita chidayenera kuti chichitidwe. Zangokhala kuti wena amene adalandira chabwino chanucho alibe umunthu, nga nkhwidzi, ngokakala ngati pamsana pachula, anthu opanda umunthu. Koma nu chabwino chimene mudachita nchabwinobe basi. Andi chabwino china nkuti Yehova adaona kuti inuyo mudachita chabwino. Okondedwa, ndimati ndikape maona mtima, alipo anthu ku dziko kuno amene ndi moyo umene ali nawo ndi anthu amene akukwanitsa kumachita zokoma mdziko muno. Ndi wanthu amene akusamalira amasiye, ndi wanthu amene akumanga nyumba za wanthu osowa, ndi wanthu amene, okondedwa, akuthandiza wanthu ovutika. Mukamachita izi, abale wanga, siwonse adzakumera mtima. Enanso akaona ntchito zanu zabwino zimene mukuchita, yetitu iwowo ntchitozo sangathe kuchita, ndipo amakusirirani mkati mwa mtima mwawo. Koma ndi amenenso malo mokuthokozani, malo mokulimbikitsani, amakuonetsani nkhwidzi, amayipidwa nanu mtima. Musade nkhawa, simukuchitira munthu lino, mukuchitira Ambuye amene amaona zonse. Ameni. Kudziona tili nawo anthu osayamika, abale wanga, mu nthawi imene akhala mdziko muno, ndapeza ine kuti kudziko kuno aliko anthu osayamika, anthu opanda umunthu. Ungawacheza bwino bwanji, nena mawu akuti ziko mwenieniwa aitere sawa, ndipo salabadako. Kaya ungachite zokoma bwanji, ungayesetse nesazo kuwathandiza iwo enieni, mwinaso kudzipereka kufika pa mulingo kuti udzipereka kuti ukhoza kuphedwa chifukwa cha iwowo. Koma ayi ndithu, zikawayendera iwowo zoti kudali iweyo, ayi ndithu, kumakuona ngati chipyepye cha zimbe chopanda nzeru kwambiri zedi, osakumbuka konso ndithu. Olo mwina ndawine kuwayimbira foni kwenikweniko, osati kuti wapemphere, koma kungowapatsa moni, ayi, osayankha, ali chete. Ku dziko lapansi oyipa mtima aliko, amene sadzafika poyamikira zabwino zimene mwachita, amene sadzalabadira zokoma mwachita. Koma dziwani, iwo ndiwo anthu olakira zimenezozo, koma Mulungu sali choncho ayi. Amen. Mulungu sali choncho. Pa zabwino zonse zimene inu mudachita, maso a Mulungu adaona, ndipo m'buku la Mulungu zidalembedwa, ndipo Yehova odziwa kubwezera pa inu adzakubwezerani. Amene ndiye Chauta, ngosiyana ndi anthu. Nkhwidzizi nzawo za anthu awawa, koma Chauta sali choncho ayi. Ameni. Dziwani, chabwino mudachita nchabwinobe basi. Musazipange blame, musanene mawu kuti andikadadziwa sinkadachita, ndapeza mpata ukapanga reverse, nkhoza ukapanga reverse chifukwa ndapeza kuti anthu angu osayamika. Amsatero, mudachita chabwino, kumwamba kudaona, kumwamba kudadziwa, kumwamba kuli nkanthu kena kokuchitirani. Amene chachiwiri ndi chabale wanga, munyengo zina phuma limapwereketsa. Iye okumba fulu sapupuluma, popeza fumu sabulika ngati akabulikire ayi. Akamachita chinthu munthu chabwino, adzingochita kuti odzamubwezera akhale Chauta. Mordekai atachita chabwino ichi, nkana kudali zi kopanda ti mawu tomwe tomuthokoza kapena kumpekeka promotion pa chabwino wachita ayi, kudali zi. Iyeyonso sadatangwanike nazo, adankhala chete, adakhala chete, adawugwira mtima, amangoyang'ana. Andipatika memona mtima atu apa, sikuti kudali kochitika bwino kumene afumu ndi ena adachita zayi, adafunika ayamike, chifukwa akadasankha Mordekai kukhala chete osakawauza, fumuyo ikadaphedwa. Koma adawakonda kwambiri kumbali nawachita chokoma ichichi, chidafunika kuti chipangidwe recognize. Abale wanga, imene kuphutsani musiku wa lero, zabwino zokuchitirani wanthu osamayiwala mwadaladala ayi. Amene mmatama kumeneko nkuipa mtima ndi usatana. Zokoma zokuchitikani muzikhala ndi kuthekera kozipanga recognize, zimamulimbikitsa munthu uja kukachitanso ngakhale anthu ena zokoma zonga zimenezo, ndi zofunika ndithu. Ameni. Tandimvani tsono, chondikondweretsa nkuti zidachitikazo zidalembedwa. Ameni. Zidalembedwa, zidalembedwa. Pamene kunena kuti zabwino zomwe mudachita zilipo, sizidafufutike, zili na nthawi. Tandimvani, tsiku lina Chauta mwa njira yake ndithu, pamene Hamani amakonzanso chiwembu chofuna kumupha Mordekai, Ambuye adagwiritsa ntchito chabwino chadachita kale chija kuti amkhaulitsire Hamani. Tsiku limenelo Chauta adaumitsa m'maso mwa mfumu, tulo balalika, mfumu sowa zochita. Ayi, tichite sizade tsopano, tengani mabuku tiwerenge. Powerenga adapeza kuti Mordekai adachita zabwino, ndi akufunsa mfumu, "Tidamchitira chiyani amene akuti palibe?" Tandimvani. Inu nonse amene munachitapo zokoma, tengerakoni chitsanzo chabwino cha mfumuyi. Itapeza tsopano kuti aa, tidayiwala chinthu chofunikira chimene tinafuna tichite ndithu, chakuti Mordekai adachita zabwino koma palibe chimodzi adachitapo. Titani tso? Timchitire chiyani amene? Umunthu udaoneka, chikumbumtima chake chidamtsogolera kuti anafunika kuti achitepo kanthu, asamanyozeke, asamavutike. Yeti chabwino kwa mfumu adachita, ayi, satero. Okutidwa, masiku amabwana, kuti muli kuti amene mukhoza kukhala ndi mtima ngati mfumu imeneyi? Andale, muli kuti amene mukhoza kukhala ndi mtima ngati umenewo? Kodi okondedwa adindo, muli kuti amene mukhoza kukhala ndi mtima ngati umenewo, wakuzindikira zabwino za ena zimene adachita, kenati uchitira inuyo? Ngati mudalakwitsa kale, ndiye mwadziwa kuti mudalakwitsa, osakonza bwanji? Chifukwa mfumu itapo ikukonza. Ngati kale idalekerera, mwina itine kuti idabalalika ndi nkhani imene idachitikayo, sidafike poonetsa kuti ino iuthokoza pa zimene Mordekai adachita. Koma mu nthawi itadziwanso kachiwiri, ikufunsa funso: kodi amene adachitidwa chiyani paja? Akuti palibe. Akuti iya, tisatero, tisazisiye monga mmene zilimo ayi, tichitepo kanthu ndithu. Ameni. Kulalikira konse kuti nkunena kuti inunso ngati muli nawo ena amene mukuchita kudziwa, awawa adagwira ntchito yayikulu pa ine, adandithandiza ineyo, ndipo nkhwidzi zanga sindathokoze, nkhwidzi zanga ndachita chipongwe, nkhwidzi zanga sindawalabadire, konzani kachola kwacho, konzani kuti moyo ukhalenso wabwino monga mene mfumu idachitira. Taonani mfumu ikuti ayi, tisangozisiya monga zililimu ayi, tichitepo kanthu. Ndipo adatsimikizika mtima kuchitapo kanthu. Okamufunsa maganizo kuti tidani, akafunsa mdani amene wanyamula chipongwe chofuna kumuchita Mordekai. Timtani munthu amene mfumu yankomera mtima? Taonani mfumu ikunena mawu kuti yatsimikizika mtima kumkomera mtimanso Mordekai. Otsogoleratu aziti azikomerako mtima iwo amene padzananso adawakomera mtima. Ndimati ndikambe kolera, musamadzifire kuti inu ndiye onye othandizidwa ayi. Ngati wena akukuthandizani, akukomerani mtima, akukondani, ndipo kodi simungabweze mlingo omwewo wachikondi kwa anthuwo? Umunthu tamakhala oni omachita zonga zimene mfumu idachita. Nano okamufunsa, wafunsa Hamani, Ahamani wonso amadzatenga kuti iwo ndi ofunikiranso. Tandimvani okondedwa, mavuto athu masiku ano amene achulukira ndi amenewa, omangofuna kuti iweyo ndi amene zizikuyendera, omangofuna kuti iweyo zako ndi zimene zizioneka, omangofuna kuti ngati pali chokoma china chilichonse chidzichitikira iweyo, monga mmene Hamani analili moyo wake. Izi zinthu zimene ziwononga maubale pakati pa anthu. Amene ndikambira nonse achimtima cha Hamani, tandimvani, anthu ongowononga zinthu kwambiri, osasamalira za anthu ena, ati bola inu zatu zayenda basi, zili bwino, za wena zilibe ntchito. Moyo oyipa, moyo wausatana. Zikuchitika izi m'maofesi, zikuchitika izi m'mipingo, zikuchitika izi kundale. Anthu oyipa mitima, opangitsa wena adzivutika, anthu osalakwa ayi. Osatero, osatero ayi. Omangoyang'ana za inokha, ngati ndi chuma chikhale cha inu, ngati maudindo akhale wa inu, ngati ndi ulemu bwere kwa inu. Wenanso ochita ntchito bwino kwambiri zedi, amene afuna alandira zimene zomwe kuwakhomerera kwambiri zedi, kuwakankha, kuwachita ma damage ambiri, kuwalipsira anthu osalakwa, mtima woyipa kwambiri zedi. Akapezeka anthu oterewa, okondedwa, m'madera wonse a dziko, nkana mu mpingo, musayembekezezo zinthu ziyendayi, ayi ndithu. Tsono mfumu yochenjera kwambiri ikuti tamwitanani Hamani. Hamani kubwera, mufunsa tichite chiyani? I think mfumu inkamudziwa moyo wake wa Hamani. Ahamani ndi kudzipopa, akuti aya, amene mumveke chovala chanu, akwere koso ameneyi, akwere koso kavalo wanu, patsogolo pake pakhale munthu adzikamba kuti uyu ndi amene mfumu yankomera mtima. Eya, amuyendetse munthu amene misewu ya mzinda onse uno kuti atchuke, adziwike. Amanena mawu amenewa ndi malingaliro onena kuti izizi zikupita kwa ine. Kodi mukudziwa kuti alipo ena amene amachekenera, amakometsa ologati ndi ndalama, kukweza chimlingo cha ndalama akadziwa kuti zikubwera kwa iwowo, koma akadziwa kuti zikupita kwa wina, komati unyenyanyenya mabikozi laka? Chiboyo choyipa kwambiri zedi. Izizi sizingatukule dziko, izizi sizingamange maubale, izizi sizingaonetse umodzi wa wanthu ayi. Uwu ndi usatana, uwu ndi ufiti. Tandimvani, mfumu ikuti wanena bwino, usakachotse kolo chimodzi cha zimene wanenazi umuchitire Mordekai. Eyi, adagwira shock Hamani. Aa, ndikuti ndizatero zidampwereka. Ngawanena kale, mfumu yamva kalenso, abweze ngati ayi. Funso langa nali, akadadziwa kuti ulemuwo upita kwa Mordekai, akadatchula zonsezi kodi? Yankho lake ayi. Akadadziwa kuti no, mfumu ili ndi malingaliro omchita chokoma Mordekai, kodi Hamani akadabwebwetuka monga adachitiramu? Ayi. Zikuchaonetsera kuti Hamani ali ndi maganizo oyipa kwambiri pa wina, poti zimapita kwa iyeyo. Ndiyetu malingaliro ake amati zimapita kwa iyeyo, ndiye kumauchekerera kwambiri zedi. Ndi mmene ambiri akumakhalira, akumangosamala zawo okha, zakuti winayo sadagwira ntchito ayi. Ntchito imene amaona imene idagwirika iyawo yokha, zakuti paokha sakadatha, zidafunenso inenso athandizire ndipo idanso ngofunika hayi. Okondedwa, amene oti mudzafuna pamawa hayi, masiku amatha ndi kugona ndithu, mudzawafuna mbambatherati. Ngakhale mphamvu zingachuluke, dziwani sungadzifinye wekha chithupi chimuzana, mudzafuna wena akuthandizeni. Ndi chipongwe muwachitachi adzabweranso, adzachitanso ataona kuti anthu oyipa mtima chotere, amalingaliro ongofuna zanu zokha ziyende, amaganizo okukometsera zobwera kwa inu, zobwera kwa wena, koma tu nyotsole nyotsole, nyoze nyoze, peputse peputse, adzabweranso. Kodi mfumu ya nzeru kwambiri idadziwa mtima wa Hamani, nde sidamuwuza kuti izi ntchulezi zipita kwa ndani, sidatero. Baibulo likuti Hamani adakachita chimenechi koma mtima ukupweteka, chifukwa atamaliza kuyigwira ntchito imeneyi adabwerera kwawo akulira, akudzimvera chisoni, atapsa mtima, mpaka adakafika kukauza banja lake sandichitika ndizi, mokwiya kwambiri zedi. Mukudziwa chani, abale wanga? Zabwino zimene wena Mulungu amachitira, wena sakondwera nazo. Koma chondikondweretsa nchonena kuti Mulungu satengera mitima ya anthu oterewa pokweza wanthu ayi. Ndi uthenga kwa inonso oponderezedwa, timvetseni. Ngakhale kuti adakufinyani mwa mtundu wanji, adatchinjiza madalitso anu mwa mtundu wanji, tsiku lile chidzapweteka Yehova atakukwezani pamaso pawo. Ndipo chimenechi chinchokhazike ngati adachitira Mordekai, Yehova imweyo achitenso ndi moyo wanu, kuti mwinawo aphunzire, koma mopweteka kwambiri zedi. Nonse okondedwa amene muchita choyipa choterechi, musafike pochita kuva kuwawa ngati mmene adachitira Hamani. Bwanji lapani mtima ndikuyambanso kukhala mu ubale wabwino ndi anthu ena. Chimutima chanu chizikutsutsani ndi maganizo anu azikhala abwino kwa wina ndi mnzake. Talingana zimenezi mu usiku wa lero, ndipo Ambuye Yesu akuwunikire nakupatsani makhalidwe abwino oyenerana ndi mawu ake, oyenerana ndi dzina lakuti ife Akhristu ndipo timapemphera. Chisomo cha Ambuye chikuleni nonse. Amen.